Titiro koutou, kei te tere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro. Kia ora, ko A ahau. Kia ora, ko E ahau. Kia ora, ko I ahau. Kia ora, ko O ahau. Kia ora, ko U ahau. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Ū, ko wai tā tātou manuhiri i te rangi nei? Ko wai? He kererū! He kererū! Āe rā, he kererū! E hia kua tau mai i te rangi nei? Tahi, rua, E rua kē! Āe, e rua! Ana, me kaute ō rāua parirau katoa. Tahi, rua, toru, whā! Ka rawe, Ngāti Tākaro. Ka rawe! Kei te rite koutou ki te kanikani. Whakarite mai. Ooh, āe! Tū mai, tamariki mā. Kia kanikani, kia waiata katoa tātou. Me kanikani, me waiata! Yay! Matike, maranga, puta i o moenga e hoa mā. Matike, maranga, me tīmata tātou ki te korikori tinana. Tuatahi, wirihia ō ringa. Tuarua, wirihia ō waewae. Tuatoru, whātoro i te tinana. Tahi, rua, toru, kei te rite! Pāpaka pekepeke pakupaku e, Taika oma tino tere rawa e, Are whana whiua to ihu roa e. Paia! Kua tutuki i a koe! Matike, maranga, ko te ao kei te kapu o tō ringa. Matike, maranga. Kia pai tō rā, e hoa mā! Matike, maranga! He aha tā Kereru i hoatu ai ki a koutou? Aua! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Māna e tohua atu he aha tā Kereru i hoatu ai ki a koutou. Haere rā! Tamariki mā, noho mai ki aku kakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ha ha ha! Tēnā koutou Ngāti Tākaro. Kia ora Pāpā! He rawe te kanitahi ki ngā kererū? Āe rā! Mīharo! Kei te kite au kua heri taonga mai koutou. He aha tēnā? Aua! He aha te tae? He kākāriki. He aha te āhua? He tapawhā. He aha ngā mea kai runga ake? He kawe, nē rā? He kawe. Whakaurua ai he mea mō te kawekawe. Āe! Kai te mōhio rānei koutou he aha? Āe rā, He pēke. He pēke! Yeah! Mīharo! Kua tae ki te wā ki te tūtakitaki ki ētahi hoa. He kikorangi. Ko taku tae. He porowhita kikorangi. Kia ora tamariki mā! Kua haere ngā tamariki ki te kōhanga reo ināianei. Kai tērā taha o te rori. He pēke kei ō rātou tuarā. He aha te tae o ngā pēke? Whero. Kikorangi. Mangu. He aha ēnei momo pēke? He pēke kura. Me te pēke kopi. Me ngā pēke hokohoko. Ka kite! Pēke! Kai roto i te kupu pēke te pū e. E! Ko ahau kē! Āe rawa atu, me ako tātou ki te tuhi i te pū e. Āe! E. Tuhia he rārangi hāngai ki te taha. Nā, tuhia he rārangi whakapae ki runga, ki waenganui, ki raro. Ka pai! Tēnā anō. He rārangi hāngai ki te taha, he rārangi whakapae ki runga, ki waenganui, ki raro. E. Yay! Tau kē Ngāti Tākaro. Kei te rongo au i a Kōkā e karanga ana ki a koutou. Haere rā! Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! He aha ngā akoranga i te rangi nei? Pēke! Pēke! Me tuhi tātou. E! Kei te pirangi tātou i tētahi e? Āe! M! Kei te pirangi tātou i tētahi m? Kāo! K! Kei te pirangi tātou i tētahi k? Āe! H! Kei te pirangi tātou i tētahi p? He p? Āe! T! Kei te pirangi tātou i tētahi t? Kāo! E! Kei te pirangi tātou i tētahi e? Āe! Ka rawe! Koina katoa ngā pū e pirangi nei tātou. Yay! Tamariki mā, kia kaha rā, manawa tītī, manawa popore. Anei te kupu hou e. Me kōrero tahi tātou i te kupu, Kātahi ka tuhi ai. Pēke! He aha te pū tuatahi o te kupu? Huh! Ka rawe! P. Āta whakahuatia te kupu pēke. Pēke. P, E, K, E. Ka tika. Me ngana ki te kimi i ngā pū mō aua oro. P, P, E, K, K, E. I tuhi koutou i te kupu pēke? P, K, Pēke! Pēke! Yay! Tino pai! Ka wani kē Ngāti Tākaro. Koia kē a tātou mō te tuhi kupu, kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. He kawe ōna. Whakaurua ai he mea mō te kawekawe. Arā, he pēke kura. Me te pēke kopi. Me ngā pēke hokohoko. Pē, ke. He pēke. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. Hoki atu ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Titiro! Kei te tere mai te marama a Māhina. Kia ora Māhina. Kia ora e te kāhui whetū. Oh, e moe rā Ngāti Tākaro. Hei āpōpō. Pō mārie.